Le zoo a fermé ses portes. Tout est calme lorsque soudain résonnent des bruits de pas. Sous le clair de lune, les animaux quittent un à un leur cage. Ils ont décidé d'aller faire un tour au parc d'attractions voisin, où l'on a monté une grande roue. Tous sont prêts et n'attendent plus que le hérisson Vovka, parti en reconnaissance dans le parc. Peut-on vraiment voir le monde entier du haut de cette grande roue? Demande Victor le crocodile, qui commence à s'impatienter. Ce serait merveilleux, soupire Chéré Bangla, le tigre du Bengale. Ça fait 20 ans que je n'ai pas revu mon pays. Enfin, Vovka revient tout essoufflé. La voie est libre, crie-t-il. Suivez-moi. À la queue leu-leu, les animaux se faufilent par un trou dans le grillage du zoo. Avec prudence, ils s'approchent de la grande roue. Vovka, qui s'y connaît bien en mécanique, grimpe dans la cabine de contrôle et après avoir appuyé sur le bouton vert, saute dans la première nacelle. Elle oscille un moment, puis, doucement, monte de plus en plus haut dans le ciel. Oh, crie Vovka ravi. Je vois déjà la moitié de la ville. Non, toute la ville. Devant ses yeux ébahis, s'étend bientôt la forêt où sautillent les écureuils et poussent les champignons. Derrière la forêt, Vovka découvre un ruisseau. Et derrière ce ruisseau, il reconnaît le petit village de Petutchovka, où il allait souvent chercher le lait autrefois. Mais quand il aperçoit, assis devant la dernière maisonnette du village, grand-père Pachom en train de jouer à la balalaïka, il est si heureux qu'il ne tient plus en place. Fou de joie, il se met à danser sans même remarquer que la nacelle redescend déjà. Dans la nacelle suivante est assis Eska, l'ours blanc, qui n'a encore jamais vu le pôle Nord. Il n'était qu'un bébé lorsque des explorateurs l'ont amené au zoo. Avec curiosité, il contemple la mer Arctique, ses immenses étendues de glace, ses icebergs scintillants. Jamais il n'aurait imaginé que la lumière polaire fût si féerique. Soudain, il repère deux grands morses moustachus qui barbotent sans maillot ni bonnet de bain dans un trou creusé à même la banquise. Brrr! Eska frissonne dans le vent glacé du nord et resserre frileusement sa fourrure autour de lui. Du sommet de la grande roue, Victor le crocodile reconnaît les contours familiers de l'Afrique. Son désert jaune brûlant sillonné de caravanes de chameaux est le pays natal de tous les crocodiles, le Nil. Soudain, au beau milieu du fleuve, il aperçoit son oncle, qui transporte des passagers d'une rive à l'autre. Coucou! Lui crie Victor en agitant son chapeau. Mais son oncle est si absorbé par son travail qu'il ne le remarque même pas. Chéré Bangla, qui est très myope, avait grand-peur de ne pas voir sa jungle natale dans le lointain. Mais le tigre du Bengale a reconnu au premier coup d'œil la dense forêt tropicale aux lianes enchevêtrées. Les bambous y poussent en abondance et des singes sautent d'arbre en arbre en se bombardant de peaux de banane. Toujours aussi mal élevé, murmure Chéré Bangla, mais il se réjouit secrètement que rien n'ait changé depuis son départ. Il y a longtemps que l'aigle Macar ne vole plus à une altitude aussi élevée, mais ses yeux sont toujours aussi perçants qu'autrefois. Il a repéré de loin les sommets couronnés de nuages immaculés. Au-dessus de ces nuages volent des avions et, plus haut, des fusées. Et plus haut encore, Macar. Il plane très haut dans le ciel et voit toute la terre au-dessous de lui. Il voit tout, des montagnes les plus gigantesques aux insectes les plus minuscules perchés sur des fleurs. Oh, regardez un peu! Vous avez vu? S'exclament tous en chœur les animaux ravis. Au même moment, Léon van der Hoop, le directeur du zoo, quitte son bureau où il a travaillé plus tard que d'habitude. Comme tous les soirs, il traverse le zoo. Quelle surprise quand il s'aperçoit tout à coup que les cages sont vides. Vite, il court chercher sa longue vue, puis il se dirige vers l'enclos de la girafe, qui lui sert de tour de guet.
Mais elle a disparu, elle aussi. Léon van der Hoop sent le désespoir l'envahir. Quand son regard tombe sur la grande roue qui tourne. Mais oui, bien sûr, s'écrie-t-il. Une girafe, c'est très bien. Mais une grande roue, c'est encore mieux. Il se dirige vers la grande roue, saute dans une nacelle et commence à monter. La nuit est tombée, mais du haut de la grande roue, on distingue encore bien les environs. Où ont-ils bien pu passer? Murmure le directeur du zoo au bord des larmes. Et il cherche fébrilement ces animaux dans toutes les rues de la ville. Plus il monte dans le ciel, mieux il voit ce qui l'entoure. Il voit le pays tout entier. Non, tous les pays et tous les continents. Il voit toute la terre. Jamais Léon van der Hoop ne se serait attendu à un tel spectacle. Soudain, il voit ces animaux sauter un à un des nacelles et disparaître dans les buissons. Le directeur est si content de les avoir retrouvés qu'il en oublie de se mettre en colère. Bah, je peux bien faire un dernier tour sur la grande roue, se dit-il. Qui sait quand l'occasion se représentera. Heureux de savoir tous ces animaux de retour, Léon van der Hoop s'offre un dernier tour, pendant que les animaux dorment paisiblement, en rêvant de leur merveilleux voyage sur la grande roue.